Witam, z tej strony Szymon, a wy macie przyjemność oglądać film o państwie wielkomorawskim. Do tej pory nie było porządnego dokumentu na ten temat na polskim YouTube, myślę, że nie tylko na polskim, więc postanowiłem wypełnić tę lukę i odpocząć od tematu starożytności, który dominuje na kanale w zasadzie od samego początku kanału. Z tego materiału dowiecie się, czym było państwo morawskie, przez niektórych nieco na wyrost nazywane imperium. Poznacie także historię ziem przyszłej Polski, patrząc z perspektywy czasu, w którym rozwijało się państwo wielkomorawskie w VIII i IX wieku. Historię wcześniejszą ziem przyszłej Polski z VI i VII wieku mogliście poznać z filmu o państwie Samona, czyli o pierwszym królestwie stricte słowiańskim. Produkcja ta zdobyła ponad 100 000 wyświetleń i chronologicznie jest przed dzisiejszym filmem o Wielkich Morawach. Jeżeli nie widzieliście zatem tamtego filmu, zachęcam do nadrobienia zaległości, link do niego znajduje się w opisie. Niektórzy twierdzą nawet nieco na wyrost, że państwo wielkomorawskie jest kontynuacją, pośrednią kontynuacją Królestwa Samona. Jednak nie jest to do końca prawda. Nim zaczniemy, standardowo dwa ogłoszenia. Po pierwsze, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, zróbcie to teraz, bowiem statystyki pokazują, jak już wielokrotnie wspominałem, że cały czas część stałych widzów powracających na kanał jeszcze tego nie zrobiła. Po drugie, wszystkich, którzy jeszcze nie dołączyli do grupy na Facebooku, zapraszam serdecznie, informuję tam o wszystkich pracach związanych z kanałem. Tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy dzisiejszą opowieść. Genezę powstania państwa wielkomorawskiego, czy zakresowo szerszego tworzenia się państwowości Słowian, wiązać należy z buntem Bawarów i Sasów przeciwko Karolowi Wielkiemu. Otóż separatysta bawarski książę Tassilo, chcąc niejako zyskać samodzielność i uniezależnić się od Karola, powziął plan przyjęcia tytułu króla bawarskiego i żeby go utrzymać, do potencjalnej wspólnej walki przeciwko cesarstwu przywołał Awarów. Dnia 3 października 787 roku Tassilo poniósł z rąk niemalże całej Frankonii sromotną porażkę nad rzeką Lech, co oczywiście wiązało się z ponownym przywróceniem Bawarii cesarstwu. Po pokonaniu Tassilo cesarz postanowił rozprawić się ze wspierającymi bawarskiego wodza Awarami. Impuls do ataku ze strony Karola stanowiła akcja zaczepna ze strony koczowników, którzy to w 788 roku urządzili najazd na Bawarię. W odwecie cesarz zorganizował zbrojną kampanię mającą na celu zlikwidowanie zagrożenia w postaci Awarów. Rozbicie Federacji Awarskiej, pozostałości wielkiego niegdyś kaganatu, w którym to niemałe zasługi miał Pepin, syn Karola, wygrywając w 791 i 795 dwie znaczące bitwy, doprowadziło do stopniowego pojawiania się coraz to większej ilości książąt słowiańskich posiadających sporą władzę terytorialną, cieszących się również niemałym autorytetem. Przedstawiona w ten sposób sytuacja stanowi ucieleśnienie tezy, iż silne i w jakimś stopniu scentralizowane państwa słowiańskie, obejmujące obszar dzisiejszych Czech i Słowacji, na początku IX wieku nie wzięły się znikąd. Jest to wynik prostej relacji przyczynowo-skutkowej. Jak to często bywa, Karol Wielki, doprowadzając do wyzwolenia Słowian z awarskiego uścisku, nie przewidział, najprawdopodobniej nie mógł przewidzieć, że nowo powstałe twory nie okażą mu wdzięczności, a nawet zaprezentują postawę zupełnie przeciwną. Ci mianowicie poczęli organizować wyprawy łupieszcze na marchie należące do cesarstwa, w wyniku czego podlegli Karolowi margrafowie w obawie przed utratą zgromadzonego majątku zaczną ze słowiańskimi wodzami zawierać układy pozostające w duchu separatyzmu. Aby się temu przeciwstawić i utrzymać w ryzach cesarstwo, Karol Wielki powołał urząd missi domestici. W czasach konfrontacji z Morawami nazywa się go prefektem, w którego to skład wszedł wojownik oraz duchowny. Tak dobrani przedstawiciele mieli za zadanie negocjować warunki poddaństwa, a jeśli to nie wchodziło w grę, mogli uciekać się do argumentu siły. Po śmierci Karola Wielkiego tron cesarski objął jego syn, Ludwik Pobożny, z czym też wiążą się próby chrystianizacji Słowian oraz obustronny kierunek ofensywy, zarówno dyplomatyczny, jak i militarny, przebiegający między cesarstwem a słowiańskimi władcami. Tak rysuje się sytuacja polityczna w regionie na początku IX wieku.
Ciężko o szczegóły dotyczące poszczególnych wczesnych słowiańskich księstw, które istniały po zrzuceniu jarzma awarskiego. Nie wiemy także, jak od VII wieku wyglądała mapa terytoriów dawnego państwa Samona. Prawdopodobnie struktury słowiańskie podległe Awarom istniały dalej, z czasem przekształcając się w księstwa omówione w tym materiale. Jednak nie był to jednolity proces polegający na zastąpieniu królestwa Samona państwem wielkomorawskim. Okres czasu między upadkiem jednego a powstaniem drugiego jest zbyt szeroki. Mgła niewiedzy zaczyna rozjaśniać się w 830 roku, kiedy cała władza na obszarze położonym nad Morawą skupiała się w rękach niejakiego Mojmira. Nie znamy szczegółów jego wczesnej kariery, sposobu dojścia do władzy, jednak prawdopodobnie miało to miejsce w latach 20. IX wieku. Istnieje też teza sugerująca, że Mojmir I został ochrzczony między 818 a 824 rokiem, opierająca się na dowodach pośrednich, a mianowicie na datowaniu kościoła chrześcijańskiego w Mikulcicach na pierwszą część IX wieku. Chociaż idea ta jest nadal przedmiotem dyskusji naukowej, to wydaje się, że data 831 roku jest pewniejsza, przynajmniej w kontekście chrystianizacji całych Moraw. Księstwo morawskie leżało obok oddzielonego jedynie Karpatami Małymi księstwa nitrzańskiego rządzonego przez Pribinę. Tym, co niejako spina nam te dwa obszary, jest znowu cesarstwo. Nie będzie odkryciem przyznanie, że konflikt na linii Mojmir-Pribina, choćby tylko i wyłącznie przez wzgląd na terytorialne zapędy wczesnych słowiańskich władców, był realny. Rola cesarstwa w tych starciach polegała z kolei na potencjalnym wsparciu któregoś z władców, a tym, co miało stanowić jedno z najważniejszych kryteriów wyboru, była szansa na przyjęcie chrześcijaństwa przez władcę i dane księstwo. W 828 roku arcybiskup Salzburga Aldaram doprowadził do spotkania z Pribiną w celu namówienia go do zmiany wiary, co bezpośrednio zakończyło się fiaskiem, gdyż władca Nitry okazał się być zatwardziałym poganinem. Jednakże pośrednio duchownemu udało się namówić go na wybudowanie w stolicy Nitry chrześcijańskiej świątyni. Władca Moraw, Mojmir, w tym samym czasie pozostawał w przyjaznych stosunkach z margrafem pogranicza Radbodem, co tworzyło na pierwszy rzut oka drugi front polityczny cesarstwa. Między 830 a 831 rokiem Mojmir przyjął chrzest i to wydarzenie okazało się być niezwykle ważne w kontekście Moraw, gdyż kiedy książęta Mojmir i Pribina wyrazili chęć zaprowadzenia na obszarze obejmującym ich księstwa misji chrystianizacyjnej, to zdecydowanie bardziej predysponowanym do rozmów z cesarzem w tych kwestiach był Mojmir jako nowy chrześcijanin niż Pribina, wciąż pozostający poganinem. Kwestia wzajemnej antypatii między słowiańskimi władcami doprowadziła w konsekwencji do wybuchu konfliktu morawsko-nitrzańskiego, jednakże okoliczności jego wybuchu pozostają nieznane. Około 833 roku Mojmir uderzył na Nitrę i zdobył jej stolicę, jednakże Pribina zdołał w tym czasie zbiec, znajdując schronienie u Radbota, który to wykazał dosyć specyficzną postawę. Otóż margraf przy jednoczesnym przyjęciu w swoisty polityczny azyl księcia Pribiny nie zdecydował się na wyprawę przeciwko Mojmirowi w celu odzyskania Nitry. Jest to o tyle dziwne, że Nitra stanowiła lenno cesarskie. Radbot najprawdopodobniej wiedział wcześniej o planowanym ataku Mojmira na Pribinę, bo jak inaczej tłumaczyć jego bierną postawę jako cesarskiego margrafa wobec ziemi stanowiącej cesarskie lenno. Na słuszność tej tezy wskazuje również fakt, iż od czasu przejęcia Nitry przestaje być o Mojmirze głośno w świecie frankońskim, co wskazuje najprawdopodobniej na lojalność władcy morawskiego wobec Franków, przynajmniej przez pewien czas. Mogło dojść zatem do jakiegoś tajnego porozumienia. Wiemy jednak, że spokój nie trwał długo, bowiem Mojmir wykorzystał wojnę domową, do której doszło w Imperium Karolingów, jako okazję do zaplanowania buntu i próby zrzucenia jarzma panowania Franków w latach 49 wieku. W ten sposób jego wschodząca potęga stała się poważnym zagrożeniem dla Ludwika II Niemca, władcy wschodniego królestwa Franków. W odpowiedzi Frankowie najechali Morawy w połowie sierpnia 846 roku, napotkali niewielki opór i pozbawili tronu Mojmira I. Wydaje się, że ten uciekł lub został zabity podczas inwazji. Nowym władcą Moraw najeźdźcy ustanowili jego bratanka, Rościsława. Wyprawę Ludwika opisuje jedno ze źródeł. Zacytujmy. Ludwik Niemiec wyruszył w połowie sierpnia z armią przeciwko planującym dezercję i bunt morawskim Słowianom. Tam załatwił sprawy tak, jak chciał i postawił Rościsława, siostrzeńca Mojmira, jako dux nad nimi.
Nie znamy dokładnego zasięgu państwa Mojmira I w momencie jego śmierci. Z teoretycznego punktu widzenia możemy mówić o sytuacji, w której istnieją dwa księstwa morawskie, jednakże w praktyce doszło po prostu do poszerzenia zakresu terytorialnego należącego do władzy Morawian o Nitrę, a nowe granice przedstawiały się następująco. Od zachodu i obszaru Moraw, na wschód po rzekę Nitrę lub nieco dalej, na południe docierając do Dunaju, pograniczną fortecę w Dewinie, niejaką Dowinę, którą wzniósł sam Mormir po zajęciu Nitry. Granice te są jednak tylko zakładane. Przełom roku 845 i 846 okazał się być dla Moraw niezwykle istotnym okresem z powodu śmierci dotychczasowego władcy księstwa, Mojmira I, i przejęcia władzy przez Rościsława. Postać nowego władcy pozostawała na tyle politycznie istotna w ówczesnym czasie, że sam król nowo utworzonego w 843 roku Królestwa Wschodnich Franków, Ludwik Niemiecki, postanowił wraz z wojskami cesarskimi odebrać od niego hołd lenny. Nie wiemy dokładnie, czy zrobił to w tej samej wyprawie, w wyniku której pozbawił Mojmira I władzy, czy zorganizował kolejną, mającą na celu uzyskanie hołdu. Wiemy natomiast, że nieco inne podejście do takowej relacji wykazywał sam Rościsław. Z jednej strony nie miał zamiaru uznać się lennikiem cesarskim, z drugiej jednak brak jakichkolwiek informacji o konfliktach zbrojnych przypadających na tamten obszar i ten konkretny czas wskazują na pokojowe przyjęcie wojsk niemieckich przez władcę Moraw. Najprawdopodobniej Rościsław nie chciał jako nowy panujący władca narażać się cesarstwu i nie były mu potrzebne wszelkie związane z tym animozje. Wspomniana wizyta króla niemieckiego zakończyła się wyrażeniem przez niego aprobaty co do wyboru Rościsława na władcę. Oczywiście, jak to często bywało w historii, w perspektywie późniejszej aprobata ta nie była najmądrzejszym posunięciem, czego oczywiście nie można było wtedy przewidzieć. Gdzieś między swoją elekcją i odwiedzinami króla, a rokiem 849 Rościsław odmówił płacenia daniny Ludwikowi Niemieckiemu, co poskutkowało atakiem wojsk niemieckich na Morawy właśnie w 849 roku, który jednak zakończył się klęską najeźdźców. Dosyć słuszną rolę w tym swego rodzaju kotle odgrywał wspomniany już przeze mnie wcześniej prefekt Radbot, prowadzący własną, odmienną od królewskiej politykę zagraniczną, wedle której z założeń to usuwanie Rościsława z tronu morawskiego pozostawało dla niego bezcelowe. Całość tej sytuacji doprowadziła w konsekwencji do usunięcia margrafa i mianowania namiestnikiem bawarskim syna Ludwika Niemieckiego, Karlomana. Za punkt honoru postawiono sobie usunięcie z tronu morawskiego krnąbrnego Rościsława i przywrócenie regularnego stosunku trybutarnego. Stosunki między Królestwem Niemieckim a Rościsławem sukcesywnie się pogarszały, a władca Moraw swoim postępowaniem nie tylko nie okazywał szacunku, ale też celowo działał na szkodę Ludwika Niemieckiego. Jedną ze swoich decyzji przyczynił się do wywołania skandalu religijno-obyczajowego na skalę całego cesarstwa. Otóż w okolicach roku 852 feudał króla niemieckiego Albgis uwiódł żonę innego możnego Patryka, będącego wyżej postawionym w hierarchii państwa frankońskiego. Cała sytuacja była na tyle poważna, że zainterweniował sam Ludwik Niemiecki, zwołując synod ojców kościoła, mający na celu rozwiązanie gorszącego problemu. Albgis, przewidując konsekwencje, którym musiałby stawić czoła, podjął decyzję o ucieczce w głąb państwa morawskiego, gdzie z otwartymi rękami przyjął go Rościsław. Tym razem przed atakiem Franków uchronił księstwo morawskie najazd Bułgarów na Bawarię. Podążając jednak za popularnym przysłowiem: co się odwlecze, to nie uciecze, i mając na uwadze antyfrankońskie nastawienie Rościsława, który mógłbym zaryzykować stwierdzenie, że uparcie dążył do konfrontacji z królem niemieckim, należy zwrócić uwagę na rok 854. Wtedy właśnie usunięty ze swojego stanowiska został Komes Radbot, a zachęcony tarciami w Montgłondzierat-Zbonie Rościsław zdecydował się na przyjęcie tytułu królewskiego i ogłoszenie się królem. Wspomniane wydarzenie nie obeszło się bez reakcji świata zewnętrznego. Frankowie, chcąc utrzymać swój autorytet, zostali zmuszeni do ataku. W 855 roku zwołano margrafów tyryngskich, saskich i bawarskich pod wodzą króla Ludwika, czego celem miało być przywrócenie Moraw pod zwierzchnictwo niemieckie. Wyprawa ta zakończyła się totalnym fiaskiem. Wojska morawskie nie wykazały chęci walki z siłami Ludwika na otwartym polu, dodatkowo zniechęceni Sasi od początku wyprawy zwracali uwagę królowi na jej bezprzedmiotowość i sugerowali odwrót, do czego w konsekwencji doszło. I to właśnie w trakcie odwrotu najeźdźców Rościsław zdecydował się zaatakować wojska frankońskie, zadając im liczne straty.
Od 856 roku za kontakty ze Słowianami w cesarstwie zaczął odpowiadać syn Ludwika, namiestnik Karloman. Od tego momentu podania na temat relacji między państwami milkną. Mimo że w tym okresie mamy do czynienia z niewielkimi rozbójniczymi najazdami, to szerzej w kwestii relacji morawsko-frankońskiej pozostają one bez znaczenia. Około 858 roku Karloman postanowił zawrzeć sojusz z Rościsławem, a między rokiem 858 a 860 całkowicie zmienił orientację dyplomatyczną na pograniczu, usuwając komesów swojego ojca z Bawarii i obsadzając ich stanowiska wiernymi sobie ludźmi. Całość operacji doprowadziła wkrótce do kolejnego sojuszu między Frankami i Rościsławem, zaprzestano wzajemnych najazdów, a w roku 861 przez terytorium lenne cesarstwa przemaszerowała za zgodą Karlomana armia morawska celem uderzenia i zajęcia Blatyngradu. Doprowadziło to do odbicia Błotnego Grodu i przejęcia władzy przez Kocela oraz wygnania lojalnego wobec Ludwika niemieckiego Pribiny. Całość tych operacji nie spodobała się królowi Ludwikowi, który wygnał swojego syna z Bawarii w 863 roku. Sam król nie wykazywał entuzjastycznego nastawienia w stosunku do pokojowych relacji ze strony Moraw, jak i do tego, że Rościsław, samozwańczy król państwa wielkomorawskiego, władcą Nitry uczynił swojego bratanka, Świętopełka. Rok 863 stanowił również początek relacji nieco przypominającej sojusz między Morawami a Konstantynopolem. To właśnie wtedy Rościsław wysłał do cesarza bizantyjskiego poselstwo z prośbą o skierowanie na teren Moraw misjonarzy, biegle władających językiem słowiańskim, w celu kolejnej chrystianizacji kraju. Celem takiego posunięcia było oczywiście nie samo osłabienie wpływów kościoła bawarskiego, ale też nawiązanie porozumienia z cesarstwem bizantyjskim. Misjonarzami zostali Konstantyn i Metody, których do Wielkich Moraw wysłano dopiero w 864 roku. Opóźnienie, jak i skromny charakter misji pozostającej bez biskupa na czele wynikało z pewnych komplikacji, które to pojawiły się po przybyciu do Konstantynopola poselstwa bułgarskiego z propozycją sojuszu i prośbą o przesłanie na teren Bułgarii greckich misjonarzy. W kwestii realizowanych przez cesarza Michała III interesów w Bizancjum porozumienie z Bułgarami okazało się być bardziej atrakcyjnym. Wydarzenia z 864 roku stanowiły punkt zwrotny w kwestii kontaktów Wielkich Moraw ze wschodnimi Frankami. Od tej pory butny Rościsław, pozostający dotychczas poza zasięgiem Ludwika Niemieckiego, musiał uznać jego wyższość. Armia króla dotarła do grodu Dewin, położonego niedaleko Bratysławy, zmuszając tym samym Rościsława do przyjęcia wyższości Ludwika i podporządkowania mu się. Okres do roku 869 to próby oswobodzenia się Morawian spod panowania Niemiec i dążenia do uniezależnienia, czego w konsekwencji udało się dokonać. Istnieją jeszcze podania, które mówią, że rok wcześniej, przed uzyskaniem niezależności, w 868 roku powracający do kraju Karloman, syn Ludwika Niemca, stoczył 2 udane starcia ze swoim byłym sojusznikiem Rościsławem i powrócił z tych kampanii z łupami. W sierpniu sam król planował ponownie najechać Morawy, ale nagle ciężko zachorował. W jego miejsce wskoczył najmłodszy syn króla, Karol Gruby, zbliżając się do twierdzy Rościsława i paląc wszystkie jej umocnienia. Gruby miał zgarnąć dużą ilość łupu i pokonać wszystkich, którzy wystąpili przeciwko niemu w bitwie. Prawdopodobnie w 869 roku Rościsław stawił czoła nowemu najazdowi sił wschodnio-frankońskich. Jednakże świętowane zwycięstwo nie mogło trwać długo, gdyż w 870 roku bunt przeciwko Rościsławowi podniósł przychylny Ludwikowi niemieckiemu Świętopełk. Bratanek wydał Rościsława królowi, który skazał go na śmierć. Wyrok w konsekwencji zastąpiony został oślepieniem oraz dożywotnim więzieniem. W taki sposób pierwszy i ostatni król Wielkich Moraw, możliwe, że najwybitniejsza postać w historii tego państwa, zeszła ze sceny politycznej, zastąpiona przez zdradzieckiego bratanka. Świętopełk, choć na początku przychylny Frankom, po objęciu władzy całkowicie zmienił swoją orientację polityczną, co okazało się niezwykle zabawne, gdyż jest to element powtarzający się, występujący u każdego jak do tej pory władcy Wielkich Moraw.
Przechodząc jednak do meritum, takie stanowisko początkowo nie opłaciło się nowemu władcy, który uznany za zagrożenie został przez Ludwika wywieziony z kraju i uwięziony. W 871 roku na obszarze Moraw wybuchło duże słowiańskie powstanie. Najprawdopodobniej jego punktem zapalnym było pozbawienie ludności władcy i jednoczesne niezadowolenie z bezpośredniej podległości władcy niemieckiemu. Ludwik do jego stłumienia wykorzystać chciał Świętopełka, którego postanowił uwolnić i wysłać w jądro konfliktu, by ten go załagodził, tłumiąc bunt. Stało się jednak odwrotnie, gdyż Świętopełk, wykorzystując szansę na powrót do władzy i jednocześnie korzystając z, jak można stwierdzić, niepowtarzalnej sytuacji, by odrzucić zwierzchnictwo niemieckie, stanął na czele powstańców. Bunt przerodził się w otwarty konflikt trwający aż do 874 roku, który to zakończył się układem pokojowym w Horheim, zobowiązującym Świętopełka do płacenia trybutu królowi wschodniofrankijskiemu. Po zakończeniu trwającego wiele lat konfliktu z Niemcami i zapewnieniu sobie spokoju na zachodzie, książę Świętopełk zaczął rozglądać się w innych kierunkach w celu podporządkowania sobie ziem sąsiednich. Skutkiem tego do około 890 roku powstało coś na kształt federacji nazywanej Rzeszą Wielkomorawską, która obejmowała oprócz trzonu w postaci państwa morawskiego wiele organizmów i związków sąsiednich, które to uznawały zwierzchnictwo Świętopełka. Przyłączone zostały dawne państwo Kocela w zachodniej Panonii, ziemie położone nad Cisą, terytoria plemion czeskich, część śląskich i łużyckich. W jakimś stopniu zależne od władzy Świętopełka stało się tajemnicze państwo Wiślan, którego władca miał zostać ochrzczony siłą na terytorium Moraw. O państwie Wiślan zrobiłem osobny film. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, obejrzyjcie go po tym materiale. Link w opisie. Dowiecie się wszystkich znanych nam faktów o tym państwie. Chrzest przyjęty z rąk arcybiskupa morawskiego Metodego na dworze Świętopełka przyjął również pierwszy historyczny władca państwa czeskich Przemyślidów, niejaki Bożywoj, książę najlepiej rozwijającego się państwa plemiennego w Kotlinie Czeskiej, które oczywiście także znalazło się pod panowaniem i zwierzchnością Świętopełka. Co za tym idzie, książę morawski odegrał niebagatelną rolę w chrystianizacji obszarów go otaczających i sprawił, że państwo wielkomorawskie znacząco się rozrosło do rekordowych w swojej historii rozmiarów, widocznych w przybliżeniu na mapie. Pod koniec swojego życia już nie tak sprawny Świętopełk pozostawał bezradny na ataki wrogów i jednocześnie nie był w stanie utrzymać jedności w stworzonej przez siebie federacji. Wydaje się jednak, że do momentu jego śmierci w 894 roku zasięg osobionego państwa terytorialnego pozostawał niezmienny. Wraz ze śmiercią Świętopełka wiąże się pewna legenda. Zacytujmy. Książę Moraw, Świętopełk, był dzielny i straszny dla narodów, które były jego sąsiadami. Ten sam Świętopełk miał 3 synów, a gdy umierał, podzielił swój kraj na 3 części i zostawił po jednej części swoim 3 synom, pozostawiając najstarszego jako wielkiego księcia, a 2 pozostałych oddał pod dowództwo tego najstarszego syna. Napominał ich, aby nie sprzeczali się ze sobą, dając im przykład dla przykładu. Przyniósł 3 rózgi i związał je razem, dając je pierwszemu synowi, aby je złamał, a gdy ten nie był wystarczająco silny, podał je dalej, do drugiej i w podobny sposób do trzeciej ręki, a następnie oddzielił 3 rózgi i dał po jednej 3 z nich, a kiedy je wzięli i kazano im je złamać, natychmiast je złamali. Za pomocą tego przykładu napomniał ich i powiedział: jeśli pozostaniecie niepodzielnymi w zgodzie i miłości, zostaniecie przez swoich przeciwników niepokonani i niezwyciężeni. Jak pokazała przyszłość, synowie nie posłuchali mądrej rady ojca. Mojmir II zastąpił swego ojca jako króla Wielkich Moraw w 894 roku. W tym samym czasie księstwo Nitry zostało oddane jako zwierzchnictwo jego bratu Świętopełkowi II. O trzecim z braci nie opowiadają kroniki, zmarł albo był bardzo młody lub nie angażował się w politykę. Świętopełk II, wspierany przez Arnulfa z Karyntii, króla wschodniej Francji, zbuntował się przeciwko Mojmirowi II w 895 roku i ponownie w 897, kiedy zawarł porozumienie o współpracy z Arnulfem. W rezultacie Mojmir II zaatakował swojego brata, ale został pokonany przez wojska wschodnich Franków wysłane w celu wsparcia buntu Świętopełka II. Wraz z osłabieniem wynikającym z konfliktu wewnętrznego, Wielkie Morawy utraciły swoje peryferyjne terytoria. W 894 roku scedowały księstwo Balatonu na rzecz wschodnich Franków,
po tym, jak plemiona Madziarów splądrowały ten region. Czechy, które w następnym roku odłączyły się od Wielkich Moraw, stały się wasalem Arnulfa, a Łużyce poszły w jego ślady w 897 roku. Kolejne niebezpieczeństwo pojawiło się, gdy Madziarowie przekroczyli Karpaty i osiedlili się na stałe w Kotlinie Karpackiej około 895-896 roku. W 896 osiedli ponadto tymczasowo na słabo zaludnionych terenach Wielkich Moraw, dokonując w okolicy kilku grabieży. Pomimo tych katastrof Mojmirowi II udało się umocnić swoją władzę. W 898 roku poprosił papieża o konsekrację nowych duchownych wielkomorawskich w celu zmniejszenia wpływów duchownych bawarskich w jego kraju. Bawarczycy, czyli Frankowie Wschodni, zdenerwowani żądaniem księcia, wysłali swoje wojska na Wielkie Morawy, które jednak Mojmir pokonał. Ponadto schwytał wciąż zbuntowanego Świętopełka II, który ostatecznie został uratowany przez wojska bawarskie, z którymi zbiegł do Niemiec. Po śmierci Arnulfa papież w końcu wysłał swoich legatów, aby ci wyświęcili arcybiskupa wielkomorawskiego i 3 biskupów w 899 roku, zmniejszając tym samym wpływy duchowieństwa bawarskiego. Jedyne co o nich wiemy to, że arcybiskup zezwolił na ponowne prowadzenie liturgii w języku starocerkiewnosłowiańskim. Jak wspomniałem wcześniej, w 900 roku Madziarowie najechali Transdanubię, dawne terytorium wielkomorawskie, okupowane przez Franków i wraz z wojskami Mojmira napadli na Bawarię. Wschodnia Francja została zmuszona do zawarcia traktatu pokojowego z Wielkimi Morawami w 901 roku, a Mojmir pogodził się ze swoim bratem, który prawdopodobnie w tym czasie powrócił do Wielkich Moraw. Traktat pokojowy z Frankami Wschodnimi położył także kres trwającym od 895 roku walkom między Wielkimi Morawami a pozostającymi frankijskim wasalem Czechami. Nie wiadomo kiedy i czy terytorium dzisiejszej południowej Polski odłączyło się od Wielkich Moraw. Mojmir II oraz Świętopeł II zmarli prawdopodobnie w 906 roku. Po 907 roku tzw. Imperium Wielkomorawskie zaczęło się rozpadać. Pozostałości rdzennego terytorium Wielkich Moraw zostały podzielone między nowo powstałe państwa czeskie, które przyjęły zwierzchność niemiecką, i Królestwo Węgier, a drobni lokalni władcy przez kilka dziesięcioleci rządzili w górach dzisiejszej Słowacji. Kwestia najważniejszych wydarzeń w chronologii państwa morawskiego zaprezentowana została w sposób szczegółowy, jednakże pozbawiony szczegółów dotyczących sposobu funkcjonowania aparatu państwowego. Wiadomym jest, że na całość pewnej zbiorowości określanej mianem państwa składa się również kultura, czy choćby pewna organizacja państwowa, którą dzisiaj moglibyśmy nazwać ustrojem. Państwem morawskim władał książę, czy też jak w przypadku Rościsława, król, którego otaczali możnowładcy noszący tytuły książąt i żupanów. Na wzór frankijski państwo dzielono na okręgi administracyjne, które nazywano żupaniami, od tytułu namiestników żupanów. Ośrodki władzy państwowej stanowiły grody morawskie, gdzie znajdowały się pałac książęcy, dwory możnowładców oraz osady ludności służebnej, zajmującej się rzemiosłem i służącej reprezentantom władzy. Możnowładcy oraz rycerstwo posiadali niewolników wykorzystywanych do pracy rolnej. Główna część ludności była wolna i opłacała daniny oraz pełniła powinności, które na niej ciążyły przez wzgląd na członkostwo we wspólnocie terytorialnej. Z obowiązków tych można było zostać zwolnionym, pozostając książęcym służebnikiem. Wraz z początkiem IX wieku Morawianie przyjęli chrzest z rąk duchowieństwa bawarskiego, a co za tym idzie, długo przed przybyciem Konstantyna i Metodego w grodach morawskich budowano kościoły chrześcijańskie oraz zakładano cmentarze, gdzie chowano zmarłych zgodnie ze zwyczajem chrześcijańskim. W roku 864, kiedy tu na teren Moraw przybyli bracia soluńscy, rozwinęło się piśmiennictwo głagolickie, które w IX wieku rozumiane było przez większość Słowian. Duchowni przekładali na Morawach liturgiczne i biblijne teksty greckie oraz łacińskie teksty liturgiczne, które zachowały się we fragmentach spisanych w X wieku na tzw. kartach kijowskich. Około IX wieku powstały również pierwsze teksty stanowiące do dziś niesłychanie istotne zabytki, dzieła literackie, dzięki którym możemy poznać historię Wielkich Moraw i nie tylko. Mowa tu przede wszystkim o żywotach Konstantyna i Metodego, tekstach prawniczych, przekładzie greckiego nomokanonu, czyli kodeksu prawa kościelnego oraz najprawdopodobniej coś na kształt zbioru praw świeckich, czy niejakiego zakonu sudny ludiem.
Co do budownictwa i osad. W VII i VIII wieku rozwój tutejszych Słowian przyspieszył. Pierwsze słowiańskie grody obronne powstały na dzisiejszych Morawach już w ostatnich dziesięcioleciach VII wieku, a może i wcześniej. Na obszarze Wielkich Moraw w sposób imponujący rozwinęło się budownictwo kamienne w postaci dolnych partii wałów w grodach obronnych, pałaców książęcych i kościołów. Mowa tu o rotundach, małych prostokątnych świątyniach z apsydami oraz bazylikach trójnawowych. Zarówno budownictwo, jak i rzemiosło artystyczne wykazują zarówno bawarskie, jak i nadadriatyckie inspiracje, pochodzące przede wszystkim z Akwilei, Wenecji czy Dalmacji. Kontakty handlowe umożliwiły sprowadzanie na tereny Moraw z Wenecji nie tylko monety srebrnej, ale i złotej. Zarówno to, jak i gęstość występowania kruszców szlachetnych miało wpływ na rozwój oraz wysoki poziom jubilerskich wyrobów w postaci kolczyków, naszyjników, broszek, które odkrywano w kolejnych morawskich grodach i cmentarzach. Co pokazała już niejednokrotnie historia, wielu nieistniejących już tworów cywilizacyjnych wraz z upadkiem państwowości upada ściśle związana z nim kultura charakterystyczna dla konkretnej zbiorowości. Tak też było w przypadku Wielkich Moraw. Z początkiem X wieku wskutek wyniszczenia kraju węgierskimi najazdami kultura materialna przestała się rozwijać. Co do postrzegania Wielkich Moraw jako scentralizowanego państwa, należy spojrzeć na to zagadnienie z dwóch perspektyw. Pierwszą z nich jest perspektywa charakterystyczna dla małych księstw czy osad otaczających państwo morawskie i właśnie z ich perspektywy państwo to z pewnością funkcjonowało jak sprawnie działający twór z władzą centralną. Nieco inaczej jednak podchodzili do tegoż problemu dyplomaci bizantyjscy. Tożsamym poglądem do tego bizantyjskiego mogli wykazywać się Madziarzy, którzy z początkiem X wieku pobili Wielkie Morawy. Ich pierwsze kontakty militarne z państwem wielkomorawskim bardzo mocno się między sobą różniły. Otóż zdarzały się potyczki, w których czoła należało stawić świetnie wyszkolonym oddziałom władcy, ale też takie, gdzie naprzeciw Węgrom stawali wojownicy poszczególnych dowódców, charakteryzujący się już bardziej plemienną strukturą. Działo się tak dlatego, że państwo wielkomorawskie stworzono ze Słowian, którzy z założenia stanowili społeczność rolniczą, a co za tym idzie, mentalność poszczególnych zbiorowości składających się na pewną całość w postaci organizmu państwowego była często na różnych poziomach rozwoju. Jest to o tyle ważne, że przy starciach z wrogiem wojska wielkomorawskie były skuteczne tylko do momentu, w którym władca odnosił militarne sukcesy, a w momencie pokonania władcy cały system obrony państwa rozstrajał się, lokalni dowódcy orientowali się jedynie na obronę swoich ziem, niejako ciesząc się z upadku władzy centralnej. Na uwagę zasługuje też fakt, że każdy plemienny władca z obszaru Wielkich Moraw prowadził samodzielną politykę zagraniczną, a władca centralny niejednokrotnie nie utrzymywał na terytoriach poszczególnych plemion swoich przedstawicielstw czy wojskowej załogi, sprawiając tym samym wrażenie samodzielności małych organizmów plemiennych i z perspektywy dzisiejszych czasów taki rozkład sił bardziej trafnie należałoby określić mianem Unii niż Federacji. Słowo imperium wydaje się być totalnie niewłaściwym w odniesieniu do państwa wielkomorawskiego. Imperializm może i pozostawał życzeniem władców z dynastii Mojmira, jednak marzeń nie przełożyli oni na rzeczywistość. Kolejnym czynnikiem charakterystycznym dla społeczeństwa Wielkich Moraw były tzw. elity rządzące, w których skład wchodziły jedynie 3 plemiona zamieszkujące początkowo do Rzeczy Morawy, a później również Wagu i Chronu. Tym, co wspomniane elity wyróżniało, były ceramika, odzież i co najważniejsze, jej przedstawiciele nie mogli zawierać związków małżeńskich z przedstawicielami innych plemion. Podobnie sytuacja przedstawiała się w kwestii sprawowania urzędów. To właśnie Morawianie jako jedyne plemię mieli monopol na rządzenie, pozostała ludność nie partycypowała w żaden sposób w zarządzaniu państwem wielkomorawskim. Analogia ta występowała również przy pełnieniu urzędów religijnych. W zorganizowanym w ten sposób świecie to jedynie elity, czyli Morawianie, wyposażeni byli w wyspecjalizowane siły wojskowe. Wielki książę Moraw posiadał swoją drużynę, do której przyjmowano na zasadach dziedziczności. Co niezwykle ciekawe, jeżeli w państwie wielkomorawskim potrzebowano większej ilości, w cudzysłowie, zawodowych wojowników, wykraczając tym samym poza wspomnianą drużynę, zaciągano także najemników z zagranicy, najpierw koczowników, a później rycerzy z Europy Zachodniej.
te, jak mogłoby się wydawać, skomplikowane mechanizmy miały jeden cel, mianowicie utrzymanie supremacji militarnej elit rządzących nad innymi słowiańskimi plemionami wchodzącymi w skład Wielkich Moraw. Władca najprawdopodobniej tak bardzo bał się utraty władzy na rzecz któregoś z podległych mu dowódców, że działaniami administracyjnymi hamował gospodarczy i militarny rozwój ich plemion, na przykład poprzez zakaz utrzymywania drużyn przez wodzów. W kontekście militariów, które pozostały na ziemiach stanowiących kiedyś terytorium Wielkich Moraw, zwrócić należy uwagę na ich dywersyfikację przez wzgląd na położenie. Na terenach, które zamieszkiwali Morawianie, zetknąć można się było z bardzo wysokiej klasy importowanymi z Europy Zachodniej egzemplarzami broni. Na pozostałym obszarze jest to prymitywna broń plemienna. Tak nierównomiernie rozwinięta społeczność nie była w stanie stworzyć własnych wzorców militariów. To też bardzo skąpe okazują się być opisy bitew toczonych przez państwo wielkomorawskie. Mając wspomniane argumenty na uwadze, przyjąć należy, że w państwie wielkomorawskim stosunki feudalne dotyczyły jedynie niewielkiej części społeczeństwa, gdzie zdecydowana większość zatrzymywała się na etapie wojskowych form rządzenia, charakterystycznych dla etapu przedfeudalnego. To oczywiście przekładało się na specyficzny, bo nie można nazwać go niskim, potencjał militarny. Gdy należało stawić czoła jasno określonemu wrogowi, a wielkim księciem była osoba ciesząca się autorytetem w państwie, to do obrony można było zmobilizować bardzo liczne siły. Jednakże przy innych zmiennych, co tyczy się głównie władcy pozbawionego społecznego szacunku, obrona państwa faktycznie nie istniała. W kwestii tak przedstawiających się nastrojów wewnętrznych swoją niebagatelną rolę odegrała brutalność Morawian w stosunku do podległych im plemion. Jak wynika z bizantyjskich kronik, państwo wielkomorawskie nie rozpadło się przez to, że nie było w stanie stawić czoła liczebności sił stojących im naprzeciw, ale przez wewnętrzne osłabienie spowodowane rebeliami władców lokalnych przeciwko autorytarnemu, tracącemu szacunek w oczach ludności władcy Wielkich Moraw. Kolejnym, lecz nie mniej ważnym czynnikiem mającym bezpośredni wpływ na upadek państwa wielkomorawskiego było przeciwstawne względem zachodnioeuropejskiego podejście antyekspansyjne. Otóż państwa z Europy Zachodniej opierały swoją politykę ekonomiczną na ciągłym poszerzaniu swojego terytorium, natomiast państwo wielkomorawskie skupiało się na wykorzystywaniu swojego własnego areału. Potwierdzenie tej tezy stanowi sam proces rozwoju Wielkich Moraw, które to najsilniejsze było w momencie podboju sąsiednich plemion, natomiast zaczęło upadać, gdy osiadało i nie kontynuowało ekspansji. Wnioskując, opisany twór państwowy istniał na tyle długo, że z całą pewnością można uważać go za państwo. Jednakże po głębszej analizie stwierdzam, że choć państwo morawskie uważane jest za jedno z pierwszych słowiańskich przedstawicieli państw feudalnych, to jednak znacząco odbiegało od zachodnich wzorców tego ustroju i ciężko nazywać ustrój panujący w tym kraju feudalizmem. W kwestii wielkiego znaczenia geopolitycznego, które się państwu wielkomorawskiemu przypisuje, zgodzić należy się połowicznie. Może na swoim własnym podwórku był to organizm sprawiający wrażenie dobrze rozwiniętego, scentralizowanego, silnego państwa, natomiast nadal jest to bardziej wynikiem braku rozwinięcia cywilizacyjnego okolicznych plemion słowiańskich w tamtym czasie niż geniuszu władców wielkomorawskich. W tym materiale to wszystko, jednak filmów powiązanych z dzisiejszą tematyką na kanale nie brakuje. Możecie obejrzeć oprócz wspomnianego filmu o państwie Samona, także film o chrześcijaństwie na ziemiach Polski przed Mieszkiem I. Rozwinięty został tam temat misji Cyryla i Metodego oraz wątku religii w państwie wielkomorawskim. Prężnie rozwija się także seria Starożytne cywilizacje, która w ostatnim czasie została wzbogacona o 4 filmy o Sumerze, które dają w sumie bodajże ponad 3 godziny darmowej wiedzy. Także jeżeli jeszcze tego nie obejrzeliście, nadróbcie zaległości. Myślę, że w najbliższym czasie pojawi się film o Egipcie, kolejny, 3. odcinek z serii, oraz film o cywilizacji Elamu. Jeżeli natomiast cenicie moją pracę i możecie sobie na to pozwolić, zostańcie moimi patronami na Patronite lub YouTube lub wesprzyjcie mnie dowolną kwotą na portalu Tipli. Wszystkie środki przeznaczam na rozwój kanału. Zostaw także sobie mnie suba z dzwonkiem, łapkę oraz komentarz, choćby dla statystyk. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, słyszymy się i widzimy już za tydzień, także wszystkiego najlepszego i do usłyszenia.